Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут абон нӕ равдысты. Спортуарзджытӕ нӕм фӕфылдӕр, уӕдӕ спортивон мадзӕлттӕй дӕр цух не ййафы республикӕ. Спорты къабазы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой Парламенты Советы ӕмбырды. Цӕгат Ирыстон бирӕ азты дӕргъы ис фыццӕгтимӕ картофы ног мыггӕгтӕ кӕм бирӕ кӕнынц, уыцы бынӕтты хсӕн. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой уыцы къабазы Хӕххон паддзахадон аграрон университеты кусджытӕ? Дӕсгай спортсментӕ ӕрбамбырд сты нӕ республикӕмӕ. Райдыдтой нӕм Уӕрӕсейы ерыстӕ паралимпаг фехтованийӕ. Куыд дзы ӕвдисынц сӕхи ирон спортсментӕ, радзурдзыстӕм. Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Анна Цивилеваимӕ. Ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, ветерантӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн социалон ӕххуысы тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта уыцы фарстайыл регионы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадтӕ, стӕй ма иннӕ ведомствотӕ дӕр кӕй кусынц. Сӕ сӕйраг нысан у алывӕрсыг ӕххуыс сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн бакӕнын. Министры хӕдивӕг та куыд радзырдта, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды бындурыл баиу кӕндзысты цӕрджыты уыцы къордӕн ӕппӕт ӕххуысы ӕууӕлтӕ дӕр. Сергей Меняйло дӕр хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, Цӕгат Ирыстоны дӕр хъуыддаг саразыныл кӕй бацархайдзӕн. Анна Цивилева ма бабӕрӕг кодта Беслӕны мемориалон комплекс Зӕдты сахар ӕмӕ ӕрымысыд теракты амӕттӕгты. Санаторий Осетия-йы та Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг федта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сӕ реабилитаци куыд цӕуы, уый, стӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон госпитӕлы уавӕртӕн дӕр аргъ скодта. Йӕ кусӕг балц нӕ республикӕмӕ фӕци Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды филиалы ӕмбырдӕй. Архайдтой ма дзы республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбинӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ветерантӕ ӕмӕ Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтӕ. Ныхас та кодтой цалдӕр темӕйыл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс, хъӕууон хӕдзарады рӕзт, ӕмӕ 2004 азы теракты хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны реабилитацийы фарстатыл. Очень важная задача, вы знаете, у нас есть сейчас тоже герои современности, у нас есть семьи, которые также теряют своих близких. И мы должны сейчас вместе объединиться, консолидировать свои усилия, подставить друг другу плечо, поддержать, помочь и, в общем-то, двигаться дальше и развивать нашу страну. 242 000 адӕймагмӕ хӕстӕг Цӕгат Ирыстоны сты спортмӕ ӕмхиц. Уый фаронимӕ абаргӕ у 9000 фылдӕр. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ Парламенты Советы ӕмбырды фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Хуадонты Артур. Пъланмӕ гӕсгӕ 300 спортивон мадзалӕй фылдӕр сарӕзтой республикӕйы 2031 азы райдианӕй нырмӕ. Уыимӕ уыдысты алы ӕмвӕзадыл. Се хсӕн бӕстӕйы чемпионат фехтованийӕ, Андиаты Сосланы номыл ӕппӕтуӕрӕсеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй, аивадон гимнастикӕйы ерыстӕ Ступенька Олимпу ӕмӕ ӕндӕртӕ. Социалон-экономикон рӕзты пълан кӕй ӕххӕст кӕнынц регионы, уый руаджы та ма тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн ног спортивон объекттӕ. В рамках федерального проекта «Спорт. Норма жизни» национального проекта «Демография» в 2024 году завершится строительство двух спортивных объектов: физкультурно-оздоровительный комплекс с бассейном в городе Владикавказ и крытый футбольный манеж также в городе Владикавказ. Данные объекты будут способствовать развитию массового спорта и спорта высших достижений в Республике Северная Осетия-Алания. В рамках федерального проекта «Бизнес-спринт. Я выбираю спорт» идет строительство физкультурно-оздоровительного комплекса «Клевер Спорт». Паддзахадон ӕмӕ муниципалон унитарон куыстуӕтты рацарӕзт дарддӕр цӕуы. Ацы реформӕ Уӕрӕсейы аразынц бӕстӕйы президент ӕмӕ хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны скодтой пълан-фӕтк, бахаудысты йӕм 74 куыстуаты. Уыдоны хъуамӕ раивой ӕндӕр организацион-барадон хуызтӕм, кӕнӕ та сӕ сӕхгӕндзысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый руаджы экономикӕйы къабӕзты фӕфылдӕр уыдзӕн конкуренци ӕмӕ дзы уыимӕ уӕлдай хӕрдзтӕ нӕ бахъӕудзӕн. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм рахизӕм. Дзӕуджыхъӕуы скуыста авторты скъола «Учи ученого». Проект арӕзт у ӕрыгон кусджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй. Райдыдта Мӕскуыйы авд азы размӕ. Фӕлӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕтӕй дарддӕр никуы апарахат. Ацы аз та эксперттӕ фӕнд кӕнынц цалдӕр регионы бабӕрӕг кӕнын. Уыдоны хсӕн фыццаг, Цӕгат Ирыстон. Ам саразинаг сты курс «Фронты и фронтиры новой холодной войны. Коридор напряженности с севера на юг», зӕгъгӕ. Сӕ программӕ та у хъӕздыг. Ис дзы лекцитӕ, практикон ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, тематикон ӕмбырдтӕ. Мадзал аразджытӕ сты Мӕскуыйы ӕддагон политикӕйы совет, Горчаковы фонд ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны гуманитарон иртӕстыты институт. Есть дефицит и востребованность качественной информации, качественной политической информации. И вот эту задачу решают вот эти мероприятия «Учи ученого». Их прошло уже несколько десятков. Это, мне кажется, огромный шаг в направлении, так сказать, безопасности вот нашей страны. Главная задача – это, вообще говоря, по итогам наших обсуждений нащупать какие-то новые подходы, новые взгляды на происходящее, потому что старых взглядов недостаточно. Эту школу когда-то начали с желанием готовить самим себе, готовить будущих авторов. Это такая комбинация практических занятий по тому, как писать, как улучшать навыки академического и публицистического письма. И одновременно это некий набор лекций каждый год на определенную тему. Картофы ног хуызтӕ сбирӕ кӕныныл ӕнтыстджынӕй архайынц Хӕххон паддзахадон аграрон университеты мыггӕгты селекцийы наукон центры. Ам халсары хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр у фӕсарӕйнаг хуызтӕй. Къабузтимӕ пробиркӕты астӕу лабораторийы ӕппынӕдзух фенӕн вӕййы Цӕрикъаты Зауырбеджы. Бӕстонӕй кусы. Ӕрӕджы йын йе нтыстджын архайды тыххӕй саккаг кодтой регионы сӕргълӕууӕджы преми. Агрономы фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Картофы хуызтӕ Цӕрикъаты Зауырбег раиртасы фыццаг бакастӕй пробиркӕты. Ирон хуыз, Джулия, Фарн, Деон ӕмӕ фыййагдойнаг. Лӕппу гибридтимӕ ныр цалдӕр азы кусы. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй зайӕгойтӕ хорз рӕзой, уой хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕнӕниз. Уымӕн та ӕххуыс сты пайдайаг хъацӕнтӕ. Уыдоныл ӕнтыстджынӕй архайы специалист. Картофы алы хуызӕн дӕр хъӕуы хицӕн хъӕугӕ элементтӕ. Хӕрзӕрӕджы Зауырбеджы куыстӕн стыр аргъ скодтой, ӕрыгон ахуыргонд сси регионы сӕргълӕууӕджы премийы аккаг. Очень сильные работы были у других конкурсантов. Мне очень сильно понравилось, что в нашей республике прям вот такого уровня работы проводятся. Ну, само собой, очень сильно обрадовался. На самом деле не ждал. Прошло несколько месяцев после того, как я это все подавал, уже в работе, уже другая, друг, ну, другими исследованиями занимаемся. И пришла новость, что вот получили премию главы республики. На самом деле очень приятно. Картофы ног гибрид саразын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Хӕххон аграрон университеты ацы хъуыддагыл рагӕй архайынц. Ацы лабораторийы та бӕрӕг кӕнынц картофы хуызты хӕрзхъӕддзинад. Цӕст дарынц, цӕмӕй дзы ма уа бактеритӕ ӕмӕ хӕцгӕ низтӕ. Уже, наверное, всем известно, что картофель с годами ухудшается его качество, то есть снижается урожайность, снижается его качество, ухудшается очень сильно вкус. Но самый большой это, конечно, заражается вирусами, вирусными заболеваниями. Ам лабораторийы картофы мыггагыл куы бакусынц, уӕд ӕй арвитынц хъӕрмуатмӕ, цӕмӕй дарддӕр уым рӕза. Ахӕм лӕмбынӕг цӕстдарды руаджы картоф ӕрзайы канд хӕрзхъӕд нӕ, фӕлӕ ма фӕфылдӕр вӕййы йӕ бӕрц дӕр, зӕгъы ахуыргонд. Ацы гибридтӕ балхӕнынц раззагдӕр компанитӕ ӕмӕ сӕ зайын кӕнынц хӕххон фӕзуӕтты. На момент все эти растения у нас подкормлены. Теплицу мы уже обрабатывали против вредителей. Теплицы у нас считаются технологичными, у них автоматические фрамуги, автоматический полив осуществляется. Здесь предусмотрена защита от всяких вредных насекомых, переносящих вирусы и различные заболевания картофеля. Ӕрыгон ахуыргонд ма фӕнд кӕны гагадыргъты культурӕтӕ парахат кӕнын дӕр, бакусдзӕн ӕрыскъӕф, мӕнӕргъы ӕмӕ къабузӕджы хуызтыл. Ацы куыстӕн университеты арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ, ис дзы хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Гугкаты Иринӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Оперон зарӕггӕнӕг Сланты Тимур 5 азы фӕстӕ ссыд Ирыстонмӕ. Ӕрыгон артист райгуырд Чермены хъӕу, ныртӕккӕ ахуыр кӕны Швейцарийы. Фӕлӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ рох кӕны. Тимур бирӕ хӕттыты зарыд раззагдӕр фӕсарӕйнаг сценӕтыл. Ныр концертимӕ ссыд йӕ уарзон республикӕмӕ. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ацыд 3 мӕйы. Суанты Кимы номыл паддзахадон национ эстрадон оркестры дирижер ӕмӕ солист Диамбегты Олегимӕ бакуыстой цымыдисаг программӕйыл. Сланты Тимур ма азардзӕн Дзӕхойты Зӕлинӕ ӕмӕ Цӕрикъаты Фатимӕимӕ. Мадзал ацӕудзӕн 28 сентябры Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон залы. Ноябры та артист фӕнд кӕны Мариинаг театры филиалы Рахманиновы, Чайковский, Свиридовы уырыссаг романстӕ азарын. Мы подготовили очень интересный репертуар на самом деле, который подойдет для любого слушателя. Для самого искушенного, который сможет насладиться просто красивыми мелодиями, и для тех, кто только начинает свой путь в становлении таким искушенным слушателем, и он узнает много-много-много знакомых песен каких-то. Очень ответственная работа, потому что очень популярная музыка. Там надо быть очень аккуратным, чтобы, не дай бог, что-то не так получается, ценителей много у нас. Поэтому, и вот как Тимур правильно сказал, это состав очень интересный, это джазовый оркестр. При этом участвует струнная группа колледжа искусств. И мне нужно было адаптировать вот все то, что Тимур поет, вот именно к этому составу. В этом была сложность. Дзӕуджыхъӕуы цӕуынц Уӕрӕсейы ерыстӕ паралимпаг фехтованийӕ. Ацы спорты хуыз Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнын райдыдтой 2015 азы. Регионы турнир аразынц цыппӕрӕм хатт. Архайынц дзы 60 адӕймагмӕ хӕстӕг. Уыдонӕй 9 сты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Дыууӕ дисциплинӕйы 17 ӕмӕ 33 азы онг. Чемпионаты фыццаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ спортсментӕй дыууӕйы фӕхуыдтой бӕстӕйы фӕсивӕдон иугонд командӕмӕ. Республикӕйы национ командӕйы ныртӕккӕ ис 7 адӕймаджы. Соревнования будут проходить 3 дня, 3 вида оружия: шпага, рапира, сабля. К нам приехало, значит, 11 регионов: Москва, Мособласть, Санкт-Петербург, Вологодская область, Новосибирская, Омская, Республика Башкирия, Республика Татарстан, представители нашей республики. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.